Sakilo po sa kasitan. Break naman. Pagkasigan, break naman. Yan lang, tingin ka dito, oh. Ay, Janela! Ay, Miguel. Alam. Ay, lamig lang. Nandito kami ngayon sa South Korea. Nagpapadula sa tren. Ang bilis-bilis. Yan. Miguel, oh. Yes, Miguel. Yeah. The driver. Miguel, the driver. No photos. Be careful to avoid collision. Lamig. O, dahan-dahan niya kay Tulay. Oh, break naman. O. Break. Ay, lalayo po na to. Kita lang galing. Uy, siyempre para hindi magbanggaan. Ah, Jack.